Oh yeah! Manera pesoal modi nho sta na Kabuli keli ki nho ta odja é Kidy Bones ki dja korda Exatamenti dja korda si ladu monstru nes novu tema ke lansa oji di madrugada. El ta traze-l komu nomi Era uma vez Sofia. Sofia, pa ken ki ka sabe, é sabedoria, sima kel termu na inglês wise. Nton, tu indika, indika nau, sta klaru ma kel-li é un diss ki el lansa pa Wise Henrique, ki na múzika Un Voz Riba Silénsiu uza nomi di Kidy axu pa 3 sigundu, ka si? I Kidy Bones ben nes tema ku 9 minutu. I nes tema e ta kaba pa fla Wise ma interpeta mal si múzika i ma e staba fokadu ta skrebe múzikas di love ma e tive ki da tempu pa ben risponde Wise nes tema. I falandu nisu N ta lenbra ma ultimu projetu ki Kidy Bones lansa foi Quarentena Love ki é un projetu ki traze múzikas na kel temátika li. Mutu fixi, N gosta. I des projetu nha preferidu é númeru 1 ki ta traze tema Positive Vibes. Às vezes nem tudo é txeu e tudo às vezes é nada Ma tudo ku N kre bo love es ke razão pa N skrebe es karta. I Kidy Bones dja anúnsia ma pa es anu e tene 50 i tal múzika pa sai i Nton, si éra 50, dja ganha más un, ka ku Era Uma Vez Sofia, ki dja sta ta rivolusiona, pelu ménus na komentáriu, pesoas ta da suporti. Sima nu sabe, rap kriolu ô rap ten es ladu, ka rap game di beef, i ten públiku ki ta gosta di es ajitason, pur isu nu ta ba odja la txeus komentáriu ta da suporti. I sima Wise, Kidy Bones ben a rigor di Coringa. I Kidy Bones tanbe aproveita nes tema pa difendi kes rappers i kes otus rappers ki Wise mensiona na si tema. Sobretudu kel parti di Batchart undi ki el ta flala di si fidju i el fla Wise ka sabi kuze ke bullying, se ka sabi ma uzandu kel imajen i forma ki el fazel ma kel kriansa ta ba ta sufri bullying ku ses kolega ka ta ser trosadu sima nu ta fla na kriolu. Tanbe ma son di Wise ka sta totalmenti mal, mas ma ta falta koerensia. Nton pesoal nhos txeka un txerinhu di Era Uma Vez Sofia. I na komentariu dexa la bu opinion, kuze ki bu atxa. Ka bo pode djmonta palk Ma ne ku nega ki se nome Wise Konsgui ser es memu palhas Bo son é pura demagogia Fala d'pulit na manipulason Nos no ti Traze soluson pa problemas ki bo ta so na televizon. Sima flaba ten pessoas ki ta gosta des parti di rap ka di batalha mas sertamenti tanbe ten publiku ki ka ta gosta ne opinion ta divirji i bo ta sta di ki ladu bu gosta di kes tipu di musikas asin ki rappers ta konfronta kunpanheru ou bu ta prifiri otus kontiudu na rap dexa na kumentariu pa N sabe ok nu ta txeka nun prosimu video one love.